Sige, laruin mo lang. Paguri mo lang, yung line mo manipis. Kapal to, ito yung pinangatak ko ng king. Ito na, ayaw pa makitawa eh. Tawag na, magluluro ako pre. Ay, putik. Meron. Sorry. Asan? Yan o. Titik. Kaya pala mabigat. Ala, jig pala. Mamaw pala kaya mabigat. Sige. Malaki. Oo. Pangalan mo, sir? Jack! Laking kitik ah. Huli namin mga master. Malaki pala pre.